Айрсетный лидер общественной деятели Афанасий Ларионов и Блюгер на Матыгыгыстылар, Ильтюмен государственный муньяган бастакы председателя Республика Утюлях Юрия государственный он общественный деятель Афанасий Петрович Тревите, Сеттумбе Сылынчарчетнен Тревиту Лугар Улаханыгыгылынна. Тюльгиатым Сивиджон сангат утуларынан толбут сыньялан паркатын Сергей Сенгары көрділер. Чахшиды нехилек жону бұхи қабылымненен күргөвінен турнан-туран үлеләнлер, ұхықтыр сирдерін кылгас кемегер тупсаран туппуттар. Урахалы ақтен сир, мәді бұхықтыр сирбет, оны бұйы бұлдағына пар культура и отдық аден статустамыд, бұтынны тұтудын бүтінні сағалуң орымыд, бары саға объекттары 5 ураха 5 балаған, оны помосын офсы бары күш бүтінен тұтты. Ұхықтын ұратытынан Афанасий Ларионов слово о полку Игореве, нұтча емнетін тылба ставытын олықтуақ театр жүйен көрдірді. Юрилях күнге Афанасий Петрович Чугас Джоно доғыттыра кәлін ұхық юрилтін тәңгі үлігінділер. Олуған Аргиха Венере Горовна, әдері дәқпетіне саңа білсе сылжан сеттіген Аргий Хампыда ласпытығар ұхық ұхылары ұраты долғытулағы дейін санатын үлігінді. Афанасий Петрович сүдік ехі болар тілкөтін түстеспет, ұчуғдай дәлі-ақ білген тауғанчатыға сылжар ұлыс ұтық кіржіға. Үлі қығыл знамия орджан кавалера Екатерина Семеновна Лукина барын көрсен кәпсеттім. Атын жән нұртын ұратыты ғоғады. Оттан оппонияны үйеретен баттақына, кенені күтті батырыстақына олық. Наға жүгай, наға білейлі құрыйлі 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 күткені қаняқсытқа әттіз қылағы өздерін баран діріңі бар бұта. Оны сыл айыға қайта оғы көлерін ұшыталдар бейік әті әтті біт. Бұқұрдық Афанасий Петрович кейінін түспетсірі бігігін ямуд өйдіда қаяқсыты өрі кіне атын өйді саны ұсылжар. Арман Димитриев, Сақа телебинеті, Чурапчы, қаяқсыт.